Is mise Calum, 's ann à Port Rìgh a tha mi agus thòisich mi streap o chionn bliadhna gu leth. Ged a bha Calum reusanta ùr ri streap, bha fios agam glan gum biodh e comasach air an dùbhlan mòr a bha romhainn. 'S ann ri bouldradh a tha mi mar as trice, mar sin tha rud beag de dh'uallach orm mun a tha romham. Tha Calum còir air mo shàr-sa seo gun rùm tuath Ulapul son beagan bouldradh a dhèanamh. Rud nach do rinn mise a-muigh a-riamh. Ach ma tha mise a' dol gu h-àrd a-muigh a dhèanamh rud a tha a' còrdadh riumsa, far am bi esan, tha mi cinnteach, beagan mì-chofhurtail, chan eil e ach cothromach gum faigh esan an cothrom beagan mo bheatha a chur ormsa. Thagh Calum Ulpag a gheall dhomh a bhith freagarrach aig Gille Glas cleas mi fhèin. Looks nice and steep. Cha do dh'fhairich mise a-riamh an tàladh ag ionnsaigh bouldradh cho làidir sin. 'S e th' ann ach a bhith a' lorg dùbhlain bheaga air ulpagan, air creagan beaga, far am bi spàirneadh. Tha e doirbh, tha e dùbhlanach. Chan ann mu dheidhinn dànachd a tha e, chan ann mu dheidhinn cuairt mhòr sna beanntan no creag-mhara, ach dìreach mu dheidhinn ciamar a ghluaiseas mi mo bhodhaig. Gun uidheamachd no daoine eile a' tighinn an sàs, tha bouldradh nas sìmplidh, nas glaine na seòrsaichean eile de threap. Chan eil agad ach do neart agus mion-aire air mar a ghluaiseas tu do bhodhaig gus am mullach a ruighinn. Gun teagamh, chuireadh Calum ruaig air dùbhlan creige pìos na bu dorra na càil ris an coinnicheamaid air Bodach an Stòir, ach 's e cùis eadar-dhealaichte a th' ann siud a choileanadh 50 meatair os cionn rot na mara. Thuirt Calum gun do thagh e dùbhlan soirbh dhuinn, ach nam sheasamh aig bonn na carraige, dh'fhàs mi amharasach nach ann a' toirt a char asam a bha e. Woo! Hooray! That was harder. Turn agamsa an uair sin. 'S cha robh na pads shìos buileach gam chiùineachadh. Math fhèin. Chan eil mi fhèin cho eòlach air bouldradh mar seòrsa streap. Ach chì mi gu bheil e dìreach beò-ghlacadh cuid. Bidh daoine ann a sheasas fo chnap creige fad geamhraidh. Ann an streap dàna traidiseanta agus ann am bouldradh, feumaidh tu neart na bodhaig a chleachdadh gus a dhol nas àirde. Às dèidh sin, tha eadar-dhealachadh mòr ann. Ann an dòigh, tha tu feumach air diofar rudan bho d' inntinn. Ò, seo faiceallach. Yeah. Whoa! Thairis air an uair sin, cha robh miann sam bith agam tuiteam. 'S e fear a th' ann an Calum a tha gu math beothail, tha an-còmhnaidh craic ann. Tha e uabhasach cho laghach sin. Like, is e fios ciamar a tha e a' faireachdainn. Tha e an-còmhnaidh deònach a dhol a-mach air cuairt dhàna gòrach. Air ais san t-sloc. Le cho àlainn 's a bha an latha, lean sinn oirnn air creagan an rùm fad uairean a thìde. Cha robh mi uile gu lèir cho teagmhach mun stoidhle streap seo agus sinn ris air latha glòrmhor den leithid. Gu tur riaraichte agus le gàirdean sgìth, thill sinn chun na bhanaichean gus dèanamh air Bodach an Stòir.